Lleft. Yiwwas ad iruḥ Ǧeḥḥa, yawi i lqayed tarzeft. D taqecwalt n tṛemmanin, ad tent-iɣum s tmeḥremt. Alarmi d ass nniḍen, ad iruḥ ad s-yawi lleft. Yemlil d yiwen weḥbib-is, yenna-as: "Yessa di leffet, lemmer d is-tewwiḍ lexrif axir n lleft a Ǧeḥḥa." "Aɣ awal-iw ay amcum, lleft ur t-iḥemmel ara." Ad as-yaɣ awal iruḥ, ad as-yeččar taqecwalt. Ih, lexrif yin-as axel, tegreḍ-as idis s teclalt. Ad yerfu lqayed yamer, cawj yellan ddaw-as. Ih, s lexrif-nni d-yewwi, s aqerru d-ɣlin fell-as. Ad t-kkaten yettɛeggiḍ, yeqqar: "Ad yerḥem Rebbi baba-k ay ameddakel-inu, ur nefki afus deg-i." Yenna-as lqayed: "Acimi? Ayen la teqqareḍ akka?" Di Ǧeḥḥa as-d-iɛiwed tamsalt akk akken tella. Yenna-as: "Niqal i k-d-wwiɣ di tazwara d tileftin, d netta i d iyi-yennan awi-yas tibexsisin. Daɣen netta ziɣ di leṣlaḥ, ruḥ tura mer d tileftin. Tili d i d-yewlin ɛyiw i d iyi-yerran timedlin." Dɣa ad tt-id-iḍes lqayed. Yenna-as: "A cciṭan amecṭuḥ, ad yuɣal ssin ɣer da, ad as-yefk tabcert iruḥ."